Siv ntau ntau yam loo phwb lawm nyob tsis tau dawm, ntsej muag tau ib hnub ib hnub li. Koj siv ib pliag xwb koj cov loo phwb ntawm lub ntsej muag twb ploj thiab nws ntws tawm tag lawm, haj tseem ua rau koj lub ntsej muag ruab ruab kab laus kab txoom thiab ua rau koj tsis zoo nkauj tsis zoo nraug, koj lam tha tag xwb, koj tawm rooj plaws mus qhov twg ib pliag xwb koj yeej tsis mab ntxais rau koj tus kheej li. Txhob ua siab deb, qhib siab los mloog kuv clip no kom tag, kuv ntseeg tau tias kuv yuav muaj ib yam loo phwb zoo zoo rau koj coj mus siv pab rau koj tus kheej na los. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no kom Yeej Xeem Yaj tau rov qab tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv lawm. Hnub no yuav tuaj qhia ib yam khoom zoo zoo nyob rau hauv paj plas nab plias rau peb txhua leej txhua tus uas yog lub loo phwb ntawm no na los. Loo phwb DK nyob rau hauv paj plas nab plias na na. Yog li ntawd koj puas tseem yog ib tug niam tsev ib tug tub tug ntxhais uas koj mus siv cov loo phwb nyob rau tom tib tab laj, koj siv lawm nws nyob tsis tau ruaj ruaj ntawm ntsej muag, thaum koj tha mas zoo zoo nkauj diam ua rau yus zoo nkauj nraug os, tab sis nws nyob tsis tau ruaj ntawm yus ntsej muag tau ib hnub ib hnub, koj tha ib pliag xwb koj tawm hws, koj cov loo phwb ntawd yuav tws tawm tag, yuav ua rau koj lub ntsej muag txaij ua kab ua kev, yuav ua rau koj tsis zoo nkauj kiag li lawm. Koj tus kheej tawm rooj plaws mus qhov twg yeej tsis mab ntxais, yeej xav tias yus tsis zoo nkauj li lawm, ntshai dub rwg ploj ntais qhov twg xwb twb yuav nyiag mus tso iav thiab twb yuav nyiag mus tha loo phwb ntxiv rau koj lub ntsej muag no. Txhob ua siab deb na, peb muaj cov niam tsev uas lawv mus siv cov loo phwb ntau ntau na, ua rau lawv tus kheej thaum lawv siv mas zoo nkauj tab sis twb nyuag pliag ruaj ruaj kab laus kab txoom ces ua rau lawv tus kheej tsis zoo nkauj tsis zoo nraug kiag li lawm no. Tab sis txog ntua rau thaum uas lawv los paub loo phwb nyob rau paj plas nab plias, lawv twb xav tias lub loo phwb no xyov puas yuav zoo npaum li no, peb lam khos xab nas peb lam hais xwb na. Tab sis lawv tus kheej lawv qhib siab los siv kiag lawm na, lawv mam pom tau tias ua loo phwb DK mas tsis dog dig kiag li os, yog ib loo phwb uas kuj nrhiav los ntev ntev lawm, kuv siv lawm nyob tau ruaj ruaj ntawm ntsej muag, nyiam tiag tiag li na. Cov lub khauj lawv yuav coj mus siv tag lawm, lawv rov qab tuaj yuav dua pab tau lawv tus kheej uas thaum lawv tha tas lawv txawm yuav tawm hws txawm yuav tshav ntuj yuav kub npaum li cas los cov loo phwb DK nws tsis ntws tawm, haj yam ua rau lawv ntsej muag txais thiab nyias tuaj haj yam zoo nkauj zoo nraug tuaj xwb no na. Ces yog qhov pom tau tias kuv tus kheej kiag los kuv yeej siv lawm nws pab tau zoo thiab nyob tau ruaj ruaj ntawm ntsej muag tau ib hnub ib hnub tseem pab rau lub ntsej muag tshiab tshiab xaiv xaiv tuaj zoo heev thiab. Lub loo phwb DK no nws tseem pab npog cov hiav cov quas nav rau kom txhob pom tseeb tseeb thiab dua li ntawd nws tseem pab tiv thaiv cov duab tshav ntuj thiab haj tseem tiv thaiv cov tshuaj txhaum yuav nkag rau lub ntsej muag, ua rau lub ntsej muag tsis muaj pob tsis muaj hiav mus ntxiv lawm no no. Ces yog hais tias koj yog ib tug neeg uas koj mus siv cov loo phwb ntau ntau lawm tsis muaj cov uas nyob tau ruaj ruaj ntawm ntsej muag thiab tiv dej tiv hws kiag no los txhob hnov qab, caw los siv loo phwb DK nyob rau hauv peb plas nab plias no tau ne los.